Hello, hello, ladies and gentlemen. An Kinyɛ Jɔny. Cɛ bɛ raar kɛ yɛn gua̱a̱th mɛ. Taban, ben inan bɛ raar, bɛ wä direct mi nan go̱o̱rɛ nɔ bä lar. Bi ram mi biɛl a wä liŋ, biɛl a wä liŋ, kä ram wi̱i̱l a wä jiɛ bɛl a wä jiɛ bɛl a wä liŋ. Ano. Taban mi bɛ raar, ba raar kɛ gat mi cɔl rɔɔdɛ gat Nuɔrä. Kä gat mi cɔl rɔɔdɛ gat Nuɔrä. Taban mi nyuɔth ji̱n ɣöö labi Nuɔ̱ɔ̱r tɛ weni diɛn kä ji̱ rɛy yieenikun nä kä cäk i̱ a ku cak ni ji̱ la wu ca ji̱ moc kɛ thok mɛ mɔ thok Nuɔ̱ɔ̱r mɛ ruac kɛ ji̱. Kä yɔ la wi̱i̱ ŋɔaani la wi̱i̱ kɛ wä pen pek kɛ gɔl mɛ dɔ̱ŋ mɛ nɛn thokdiɛn bä ciɛ ŋäc. Mi na jiök gɔl mɛ dɔ̱ŋ mɛ la wä ci thokdiɛn ciɛ ŋäc wi̱cɛ wä support. Car tɛ wini diɛn kä car in tekä human being on earth. Car ram la wä mɛ mɔ human being on earth. Car la tɛ wini. Taban ni mɛ mɛ la guɛnɛ yɛrɛ mɛ yan dee ruac thin ɔ. Ji̱n mɛ la nyuuth rɔɔdu cɛ wurɛ dan i̱ yikul bɛ raar. Mɛ ca yɛ dee mel jaak ni nɛy diaal, rɛy dhɔaar i̱ cal kɛ bul. Cɛ na jiök kɔn, yani wɛɛt lukɛ mɛ mɔ mɛ tɔ nɛy te cal kɛ bul te la wä tekɛ nɛy te kui̱ struggle ni kä day one. Ta̱a̱ dɔɔr ɛn walɛ kä wɛɛ na wä jiök kɔn. Ɛ la ɣöö cɛ lar ɛ jɛn ɣöö jɛn kɛnɛ group dɛ. Ɛn ɣöö kɔn ɛmɛ ta̱kɔ thok. Ɛ der ruac kɛ thokda. Thaban te yɛn ti kɔn gaari. Te yɛn ti kɔn. Cikɛ lä ram mi tik, cikɛ lä human being mi tik. Bul dee lo̱k kɛ duŋ Nuɔ̱ɔ̱ri December 15 dee lo̱k kɛ jɛ kɛnɛ tämɛ. Ta̱kɛ nɛ ita, I know them personally. Kɛnɛ dɔɔr mɛ nɛ walɛ. Ca rier mi yiee rier nan ba bi lar ɛ wuri nan ɛ der ruac ɛ thokda. Ɛ lakɛ da tɛkɛ ruac in te lar i̱ bä te la kobi bi na lɛ jiö yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri mëë dan i̱ yak ɔ ma thok. Ɛ jɛn ruac ti kɔn in jiääri kɔn in la ɣöö tɛɛnɛ kɛ miskin bulä mɔ, mɔ miskin bulä ba wä mar diɛɛr mi yɔal kɛ rɛy ruac ma la ɣöö yɛ te thi̱n. Kɔ ji̱ raan la duŋ wec la wi̱c wä laŋ min te ŋi̱thdu. Kɔ ŋi̱thdu mi nan in kui̱ ni jɛn bi duŋ wec mi duŋ di̱i̱t. Bi gat mi miskin ma la ɣöö ci cär kɛ jɛn cakri nan in cär kɛ ji̱. Bi wä involve into it. Because car wi̱i̱ car mi gɔaa ci ram mi dɔ̱ŋ ciɛ protect. Why ɛŋu ŋi̱th mi di̱t ɛ ɛŋu ci ram mi dɔ̱ŋ mɛ mɔ vulnerable human being mi yi juuc kɛɛl kɛ nyin ka̱a̱cni ti kɔn latdi ɛŋu ciɛ la ku protect ni rɛy tɛk kɛ dumɔ. Kɔ you have to protect that person. Ŋak mɛ cɛ riɛk cɛ bi wä jek kɛ duunä mi naan ilatdä. Ɛŋu la nhɔk jɛn wä bi nɛy rɛ kɔŋ bikɛ involve into mä la wä. Ni ram mi naan la wä rɔɔdɛ wä ŋuɔr ŋa̱ny yɛ kɛ wä ya kɔ lɛl inɛ. Thaban ni ɣöö ya lɛl inɛ mɔ la ni ɣöö kɛ ɣöö ya pilan ya lɛl inɛ mi wi̱i̱ wee kä ya kɔ lɛl inɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri kuanɛ dan ba liö. Kɔn gaat Nuɔ̱ɔ̱ri, gat Nuɔ̱ɔ̱ri mi ŋäc ŋɔak kuɛ gat Nuɔ̱ɔ̱ri mi yɛ jɛ kuɛ jɛ ba liö kɛ ɣöö ruacnɛ kɛ thok kɛɛl. Kä ya kɔn cɔl iNuɔ̱ɔ̱ri. Nɛ wuri nan gaat Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn ya iloc ikɛn. Ca ji̱ loc peacefully ikɛn. Kɛ ɣöö ti kɔn latdi thil kɛ manthɛk kä ji̱ thil kɛ manthɛk. Gat wee gua̱n ɛn bä tiw nan la ɣöö ŋui̱ jɛ ɛn bä tiw nan duŋ thilɛ ɣöö ji̱ bä tiɛw. Mëni buli kɔn tɔ bul bä tiɛw di ŋa̱ckɛ bä tiɛw kɛn ni ɣöö kɛn kɛ ji̱ wei bä tiɛw. Ɛ ci na bi li̱w kä bä tiɛw. Ji̱n na ruac pul ja̱ŋ tɔ mä yiëë liŋ deri ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö thilɛ wur mä pua̱rkɛ wur mä ci man rɔɔdɛ ja̱ŋ. Pul ja̱ŋ tɔp yɛn ɛ kɔn bä ruac car yɛ lar mëëdan ɛn ɣöö ɛn South area nan cia dee cop thi̱n. Mä ka̱n ni ka̱m mäcdɛ kɔn ɛ a no̱ŋ ɛ kiɛr wian harädun ɛ kɛ yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri. Raan la ka̱mkɛ jɛ credibility dɛ. Ji̱ ram mi naan bä ruac ni ji̱n car. Wurɛ bän ti wunan. Nɛy diaal kɔn te thi̱n länä kɛn kɛ peace. Bän ti wunan ca bi ŋi̱i̱ni ji̱ kɛ criminology. Ca bi ŋi̱i̱ni ji̱ kɛ primitive mind. Ba ŋi̱i̱ni ji̱ kɛ no̱o̱ yɛn lap ɛn ji̱ state mɔ kɛl ɔ. Ɛ yɛn run cäŋ ɛn bä ti wunan kɛ ɣöö di̱t ɛ yɛn wa ɔ da̱k rɛw. Ɛ jɛn ta̱a̱dɛ mëë te thi̱n kä day one ëë ka̱nɛ ni bɛ dääk ɛ wur mi yɔal ɛ Matip kɛnɛ wur mi yɔal ɛ Peter Gatdet. Mëë dan la jiɛn a la wec na jiɛn kä Bentiu ba ɣɔk ba bɛ kɔa̱n kä South area. Bi na jiɛn kä South area ba ɣɔk ba ɣɔk kɔa̱n kä Bentiu. That was a Bentiu nan go̱o̱r kɛ gaat Bentiu ti kɔn in tɔ gaat Bentiu. Ci tɔ yɛn ti kɔn in ruac yɛn ɣöö tɛkɛ thoŋ mi dee gɔ̱r. Ɛn nan ruac ram mi kui̱ min lät ɛn nan. Ca lat dɛ wur ciɛ mi dee mi lat dɛ wur. Wur ŋäc ŋɔa cɛ dee mi lat. Gat wec gua̱a̱n ɛn thok jäŋ ɛn ɛmɛ, nɛ ja̱ŋ in näk na kɛ December 15. Nɛ yio̱w ti kɔn te wi̱c wurä mi yɔal ɛ Gäräŋ thi̱n. Gäräŋ bakɛ yɛ piee ber ɛ la wä kɛ dɔ̱ŋ bi wäni jɛn kä rial kɛ bi wäni jɛn kä diɛr mi yɔal kɛ ji̱ni. A jiɛ la̱r yɛ mi ta̱kɔ thi̱n ɛ la̱r. Ma la̱r yɛn ɛ ŋɔaa ram mi kui̱ ŋɔaa. Gäräŋ bakɛ drug down minɛ 100 ti kɔn te wi̱cdɛ thi̱n. Ba moc, ba, ɛn ga̱a̱c turi nan. Tɛkɛ ba liöök yio̱o̱ni ti kɔn rɛy yio̱o̱ni ti kɔn. Ɛn i̱ gat nuɔ̱ɔ̱rä min ɛn wur mi cɔal kɛ A̱cɛdä. Mɔ la nɛn i̱ cɔal kɛ Nyuɔ̱n Ba̱nyɔ tɛkɛ ba liöök rɛy yio̱o̱ni ti kɔn. Cu jak ŋi̱th ju, ŋi̱th ju, ŋi̱th ju mä la ɣöö mä ca naŋ ɛ gɔl mä dɔ̱ŋ. Ŋi̱th ju la ɣöö cɛ wä gɔl mä dɔ̱ŋ, bɛ gɔl mä dɔ̱ŋ bɛ support. Wurɛ ciɛ ŋi̱th da kɔn gaat nuɔ̱ɔ̱r in kɔŋ. Ŋi̱th da gɔl mä dɔ̱ŋ dee kɔ yɛ support kɛ ɣöö lärɛ nä rac. Takɔ mä la cɔal kɛ human right. Gɔl mä dɔ̱ŋ mä lärɛ ni mɔmɔ thuɔ̱ɔ̱dɛ, and then dee support, dee kä ba liö, dee kä in ba lueedɛ nyin kä diaal. But nɛ ɣöö deri ruac i̱ gat wec gua̱a̱r. Cɔl rɔɔdu puɔc nyuɔn something wu. Ma ciɛ nyin kurɛ gua̱a̱r ti kɔn in latdi. Ti kɔn in latdi. Ti kɔn in latdi nɛ ti kɔn in lat kɛ kɛ, ti ruac ni ciëndan, imɔn i̱ ciëndan. Cakɛ lat ni ti kɔn latdi. Kä tɛkɛ riet kɛl mi la go̱o̱r jɛn i̱ bi loc. Mi la bi wur i̱ puc ila wur. Ɛn ca nuɔ̱ɔ̱ru ya̱ yɛ nɛn. Nuɔ̱ɔ̱ru ya̱ yɛ nɛn. Ɛn wi la bi wur nuɔ̱ɔ̱ru ya̱ yɛ nɛn. Thilɛ mi nɛn ithin. Kä ruac nan la di ɛ disaster. Mi ciɛ nɛn ɛn gɔaa ɛ disaster ni nan la di. Ji̱n la ti rɔɔdu, la ti rɔɔdu, thoŋ nuɔ̱ɔ̱ri nɛ mɛ ca dee mëë gër. Palä ruacdu mi nan ji̱n kɔn, thaban ni ruac nan nɛ wä bɛ la̱t kɔn bä jɛn cɛ rɔɔdɛ la cɛ köt kä. Mi ci kulɛ wee cɛ nɛ ma cɛ kulɛ wee guɔ ŋuɛn. Ɛ dee thoŋ nuɔ̱ɔ̱rä, ɛ dee kulɛ cieny. Thaban ji̱n thil i̱ kɛl in kualɛ, kɛl in deri thoŋ nuɔ̱ɔ̱rä, deri kulɛ cieny. Ruac kɛ thok duëël buli ma duun di̱i̱t. Kä ni ji̱n kä rɔadu. A bi na jiö tɛkɛ thoŋ mi dee cieny dhɔr i̱ cal kɛ haja dä kä bi na jiö bi bakɔ kuɔm. Thaban ti kɔn. Ruac car nan pälɛ ŋuɔr rɔɔdu thi̱n. Ruac car nan pälɛ ŋuɔr rɔɔdu thi̱n. Thaban ni nan ruac car. Walai bi rɔɔdu rɛ käbu, bi rɔɔdu rɛ käbu jiath mɛ la wu. Ci rɔɔdu rɛ käbu thi̱n näkɛ lɔcdu kɛn diw. Division inan ruac ni in thokdu. Ɛ jɛn division inan jäl kɛ wur mi jɔal ɛ Kiir. Kä ji̱ la̱r ma wanɛ. Gat nuɔ̱ɔ̱ri mi ku nuɔ̱ɔ̱ri ku kä ja̱a̱ŋ. Ɛ diɛ wä support ni ja̱a̱ŋ. Ɛ la̱r ji̱ kä liŋɛ nɛ gɔaa. Gat nuɔ̱ɔ̱ri mi ku nuɔ̱ɔ̱ri ku kä ja̱a̱ŋ ɛ diɛ wä support ni ja̱a̱ŋ. Wurɛ naŋɛ ni kä wur mi yɔal ɛ Go̱ny Bɛliɛw. Naŋɛ ni kä wur mi yɔal ɛ Go̱ny Bɛliɛw. Go̱ny Bɛliɛw tëë kɔn ɛ yɛ lär kä nuɔ̱ɔ̱ri. Nyɔɔn ni kɛ no̱ŋ ni kä wur mi yɔal ɛ Buay Rɔl Nyaŋ. Ji̱n mi yi rɔɔdu rɛ käbu la ji̱n, mi yi rɔɔdu rɛ käbu. Rɛkäptu, yani, ci rɔɔdu rɛkäbu la ni ji̱n la ɣöö ci rɔɔdu ku piɛm ni thi̱n. Wurɛ ŋäcni ji̱ thi̱n in ma jialɛ kä community nuɔ̱ɔ̱rä. Magit kä yɛ la̱r ji̱, ɛ jɛ la̱r ji̱ ɛ advice ma ka̱m ni ɛ raan. Magit mi yi rɔɔdu rɛkäbu la ɣöö ci rɔɔdu piɛm thi̱n. Ɛ wi̱i̱ support ni ni wur jäŋä. Buay Rɔl Nyaŋ mëë ja̱ŋ jɛ support. Buay Rɔl Nyaŋ mi guiy jɛ la ɣöö, mi guiy jɛ la ɣöö tɛm mi bɛ ji̱ dhɔr in yɔal kɛ Junub. Nɛ Buay Rɔl Nyaŋ mëë yiaŋ ni yɛ cɛ ji̱ bä tiɛw yɛ kɛ dee support. Cɛ lar ɛn ɣöö ji̱ bä tiɛw ɛ nyinkiɛn ɛ kä ya guɛc. Ɛn i̱ raan mi nani bee jɛ raar, min gɔaa yɛ lar, kɛnɛ min jiääk inan yɛ lar. Wallahi mat kɔkɛ kɛɛl. Mat kɔkɛ kɛn diaal ba kɛ la̱th in guäk kɛɛl ɔ. Bakɔ ji̱ ka̱m min gɔaadɛ, kä min jiääkdɛ ba ŋun ɛ kɔɔru kɛ jɛ. Liŋɛ nɛ gɔaa mi ti kä media. Rɛw ti̱ti̱, jäl kɛ kɛɛl kä human being on earth. Cɛnɛ minɛ yieth kɛnɛ nöö jäl kɛ kɛɛl. La liŋ mi nani la di ɛn ɣöö mi tɛkɛ yieth Mana nɔ ca recommended do gɔakɛ mi tɛkɛ no ca recommended do jiɛ. Buay Rɔl Nyaŋ mëë da̱ŋ ram mëë tëër wur mi yɔal ɛ Kiir ko̱r. Ɛ jɛn. Kä Kiir puɔ̱nydɛ in jɛn ɛ yop buay yɛ bɛ yiɛn. Kiir ɛ kuɛ support yɛn diaal ɔ. Ɛ ɣöö ram mi kui̱ ŋi̱thdɛ, ram mi kui̱ ŋi̱thdɛ bɛ Kiir bɛ support. Wuni Kiir ma yieen ɛ nɛn ɛ gat gua̱n lendɛ kɛ gat ŋukädɛ ca bi lɛ ŋa̱c kä relationship diɛn kɛn ja̱a̱ŋ. Wur mi cɔal kɛ Akɔl Kur, Akɔl Kur yɛ nuɔ̱ɔ̱ri yɛ kɛ model. Cɛ nuɔ̱ɔ̱ri yɛ kɛ nä tamam. Kä ya yieen ɛ Kiir. Ber kä wur mi cɔl rɔɔdɛ Bol Mel. Bol Mel ɛ jɛ ram ëë ruac jɛ la ɣöö bi dieen nuɔ̱ɔ̱ri mi yɔal kɛ Riek Machar. Mi kɔn gaat nuɔ̱ɔ̱ri mi tɛk ŋi̱th da̱a̱n ɣöö tëë la̱r kɛ Bol Mel. Bol Mel kä speech dɛ mëë latdɛ. Wuni diet inan mi la bi ni gat nuɔ̱ɔ̱rä la car laatku. Mi la bi ni gat nuɔ̱ɔ̱rä. Riet kui̱ kɔn in la latdi mi latdi kɛ diet mi la ɣöö mi mɔ peaceful diet. Mi ɛ diet mi mɔ gua̱n cam ni ya. Mi ɛ diet mi go̱o̱r ɣöö bi wec nuɔ̱ɔ̱rä bɛ li̱w ya ti kɛ rac ɛn ɣöö bi ruac jɔɔdɛ. But wur inan in cɔal kɛ Riek Machar. Tɛkɛ ɣöö bɛ nuɔ̱ɔ̱ri bɛ kɛ depend kɛ the rest of his life kɛ tëk ëë ya cak ni jɛ Kuoth ɛn ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri bɛ kɛ depend. Ɛn ɔ la nɛɛnɛ jɛ ma ya nuɔ̱ɔ̱ri ma ya kɛ nyɔr ɔ. La gaŋ ni jɛ dee duɔ̱p ɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä. La jiɛn ɛ kɛɛl kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Cɛ duth gua̱a̱ dukä. Riek Machar la wee gua̱a̱ dukä kɛ ɣöö tɛkɛ peace ma go̱o̱r ɛn ɣöö bi wee bɛ gɔaa. Mä ni puɔ̱ny köör la puɔ̱ny köör la jiɛn ɛ kɛɛl kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛn position la ruac kɔn ni Riek Machar tɛ position mi go̱o̱rɛ ni jɛ mɛ. Position mi cia jɛ luäŋ kä Kiir. Ɛŋa mi dee, ɛŋa nin guiɛ dee wä go̱o̱r. Position mi thilɛ ram mi kuiɛ kɛ li̱em mi Kiir. Ba na bi jiök Riek Machar. Ɛ go̱o̱rɛ, ya, position Kiir ba ji̱ go̱o̱r ba yɛn imin. Ti kɔn yi̱ raan kɛ liŋ, ti yi̱ raan kɛ liŋ. Position mëëdan ya go̱o̱rä Gäräŋ ɛ Riek Machar. Mëë yi Gäräŋ mëë yɛ cɛ nyin kɛ ar kat kɛ yɛ kä la̱r ya jiök Gäräŋ Machar, okay. Wurɛ kä guɛy jɛ ɛn täämɛ bä go̱o̱rä Junub. Ɛn ɣöö ba Junub ba go̱o̱rä la̱r ɛ wur mi yɔl kɛ Riek Machar. Gäräŋ mëëdan jiöni na ba go̱o̱rä mi cɔal kɛ dir mi yɔl kɛ ɛ unity. Mëë ya ga̱a̱r Riek Machar yɛ jiɔm yup ɛn Gäräŋ. Taban tɛmɛ la lat yɛ. Anything mi thilɛ liŋ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Anything mi thil protection dɛ mi thilɛ liŋ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn in te nuɔ̱ɔ̱ri hasili bä ci tɔ nuɔ̱ɔ̱ri kɔn in ta̱ŋ ta̱ŋ. Ti kɔn in la ɣöö dee ji̱ kɔak within minute ɛ kɛn. Nuɔ̱ɔ̱ri gaat nuɔ̱ɔ̱ri kɔn in ca la gaat nuɔ̱ɔ̱ri. Thu dueli kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Bi ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö bi ja̱l kɛɛl kɛ kɛ. Tɛkɛ gat mi yɛ ca thok duëël kä diɛr mi ca bi cɔl thok duëël bä kä ɛn i̱ payam kɛ bumɛ kɛ kɔn ti mi nan in la ɣöö ca dap thil la gat nuɔ̱ɔ̱rä la tɛkɛ kɛ ɣöö bɛ wun nuɔ̱ɔ̱rä mi yɛ jɛ bɛ gaŋ bɛ protect. Gat ma mi wi̱i̱ ruɔl lä nɛn ti kɔn yɛ ji̱ mi wi̱i̱ ruɔl lä ni kɛ mi wi̱i̱ ruɔl lä kɛ kudu ɛ bi kɛ ruɔl kudu bi nuɔ̱ɔ̱r te kɔŋ dɔ bi thɛc raar. Wurɛ riɛk rɛ bi ɛ ji̱, bi ɛ yo̱ ga̱a̱c, bi ɛ ga̱a̱c ɛn ɣöö ɛn ti̱ti̱ cä li̱w rɛydiɛn kɛn ciɛ mari. Ɛ kɛn dee kɔn ɛ töl kɛ wur mi yɔl ɛ Peter Gatdet töl kɛ ɛ dɔɔr kɛn. Gatdet mi tɛɛ kɛɛl kɛ ɛn i̱ gat nuɔ̱ɔ̱rä. Gatdet thilɛ mi dee inä. Duundɛ ɣöö mëë yɛ rɔɔdɛ wä gaŋ kä rɛy majirimin te la ɣöö nä kɛn ca rɔ̱diɛn ŋäth nä kä rɔ̱diɛn. Ɛ jɛ näk mɛ yɛ näk ëëdan inäkɛ näk kɛ luaam a jiö. The same thing ɛn jɛn ɛ ya la̱t ɛ wur mi yɔl ɛ Paulino. The same ɛn jɛn arka ɛ ya bä nyɔl lätni wur mi yɔl ɛ Taŋginyɛ. Gaat nuɔ̱ɔ̱rä, gaat nuɔ̱ɔ̱rä kɛn diaal. Kä county nikiɛn diaal, kä state nikiɛn diaal, kä bumɛ nikiɛn diaal. Jaakni kɛ kɛn gaat tɔ kɛl ɔ. Ɛ kɛ la gat tɔ kɛl ɔ. Cu ja bi gädɛ mi biɛ kuany tɛkɛ thuk duël mi bi ŋa̱cni jɛ kä gɔl nuɔ̱ɔ̱rä mi wi̱cɛ wä kuany ji̱ ria̱r. Ci la rier la ram mi ci ria̱r. Ram mi ci ria̱r ram mi la wä kala li̱pni lia̱a̱dɛ. Ci ni la lar kɛ nuɔ̱ɔ̱ri li̱pni wä bikɛ laŋ. Kä min latdɛ ni kɛn te yien tɔ ji̱n cu ja community du cu ja kuuc jɛ ko̱r. Liŋ na gɔaa rier lat ji̱ mɛ community min ca i̱ dap thi̱n cu ja kuuc jɛ ko̱r kɛ thuk duël ma dɔ̱ŋ. Nɛy dee ya kɔn kuɔ̱k ko̱r Ca wä no̱o̱ni thok duëël mi dɔ̱ŋ ya kɔn kuɔ ko̱r in tämɛ. Wuni gaat maar cikɛ ŋot. They are not there. Cikɛ ŋot. Wecdan tɛkɛ mi yi kɔn ca. Gɔɔl lan ɛmɛ mɛ la ɣöö kuran ɛ la ɣöö dhɔl ɛ jɛ mɛ. Tɛkɛ mi yi kɔn ca la ɣöö ba kɔn cɔl ɛ nuɔ̱ɔ̱ri ɛ cɛk. Thilɛ thok mi dɔ̱ŋ mi dee mi no̱o̱ŋ kɔn. Kä ca thokdan dee mi gër dhɔr in yɔal kɛ Junub. Ca kɔn ca la nuɔ̱ɔ̱ri kuoth ëë ca kɔn. Thaban ni kuoth ëë ca kɔn ciɛ luth. Kuoth ëë ku kɔn lɛ ca ba kɔn cɔl ɛ nuɔ̱ɔ̱ri banɛ ruac kɛ thok kɛl ni ji̱n ciɛ luth. Rɛy tɛkɛ du ciɛ luth. Luth. Ji̱n luth, te la luthni. Luthni jɛ mëë nɛn thok mɛ. Gaari kɔn ɛ pilan mɔ liɛŋ kɛ rɔ dam nɛn thok mɛ ni kärɔadɛ luthni jɛ. A ji̱n ruac kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ji̱ ɛ bikɛ jiöönä ma ta̱a̱ kɛ thokdä mi nɛ gölä ɛ dee ŋi̱i̱c kɛ thokdä. Ɛ nɔmɔ mi yi̱i̱ käp, mi yi̱i̱ käp. Cɛ ji̱n puɔ̱c inan. Ti kɔn go̱o̱r ɛn bi exist in. Kä mi nhɔk kɛ wër kɛ. Mi nhɔk kɛ wër kɛ thaban nɛ ɣöö cikɛ liŋ, cikɛ liŋ. Kɛnɛ ɣöö ji̱n kɛnɛ i̱ ca la ɣöö labi nuɔ̱ɔ̱r. Mi yɛ ca ɣöö labi nuɔ̱ɔ̱ri ci nuɔ̱ɔ̱ri te nuɔ̱ɔ̱ri ma kiir inan ma nɛɛni jɛ. Ci nuɔ̱ɔ̱ri dee mëë wee thokdɛ. Mi yiëë liŋ nɛ comedy ti kɔn la̱r kɛ comedy dhɔr in yɔal kɛ Jubɛ. Ɛ ma janyni ti kɔn ti cɔal ɛ rɛk cäni. Cɔal ɛ kɛ Nathir. Nathir in kulɛ wecdan ëë ci mɛ la ɣöö mi la la̱r kɛ wuni mëë ya la̱th thi̱n. La cɔal kɛ jɛ rɛk cä ba cɔl ɛ wä na Nathir mi lo̱k i̱ wä Nathir nɔmɔ bi ta̱rɛ biɛ ku pa̱rɛ ji̱n. Ci dee kulɛ wä nuɔ̱ɔ̱rä mɛ teni kɛɛl kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ja̱ŋ mi yi rɔɔdu köö ja̱ŋ. Ja̱ŋ mi yi rɔɔdu köö ja̱ŋ. Ca jɛ lo̱k ɛn ɣöö yi rɔɔdu köö ja̱ŋ. Ɛn wut ɛmɛ ya jɛ lo̱k ram mi yi rɔɔdu köö ja̱ŋ ca jɛ la nyier rɛy tëkädä. Duundɛ ɣöö guɛy ɛn ɛ gua̱a̱th ɛ bɛ gädämdɛ bɛ kuany thi̱n ɔ. Gua̱a̱th in bi gädämdɛ bɛ kulɛ wä thi̱n. Ca jɛ nɛn cäŋ bɛ te kɛɛl kɛ nuɔ̱ɔ̱ri bä gua̱a̱th ɛ bɛ kɔm bɛ wä ji̱ thi̱n rɛy nuɔ̱ɔ̱ri mi nanɔ. Ca jɛ nɛn. I don't see it. Ca jɛ nɛn. Mä kayɛ jɛ banɛ ruacnɔ. Nɛn kɔmɛ wa̱a̱dɛ mɛ la ɣöö tɛkɛ ram mä la ɣöö mä kɛ dɔ̱ŋ dee jɛ go̱o̱rɛ. Mä yi ja̱ŋ mä yiëë support. Wurɛ nɛn kɔmɛ wa̱a̱dɛ cothni wi̱cdu thi̱n. Liŋni kɔm ni ti kɔn in ka̱m kɛ yiëë kiir kɛ ma jianɛ. Kɔmɛ wa̱a̱dɛ mä bi te election. Kä bi te principle. Coth ŋi̱thdu coth a thi̱n. Kɔm kiɛɛr mi wee wä duɔth kä yɛ wiac a pat duɔth yɛn nɛy ti kɔn kuɛ kiir kuɛ support. Kɛ ɣöö kiir ɛ criminal. Coth wi̱cdu kä kɔm ni tɔ̱ kɔ̱ŋ ni bi ben nɔ. Kä mi la̱t ɛ yɛn ruac mi yɛnɛ. Cɛ wuni yɛ kɛ riɔ̱r wuni gɔɔlan. Wuni te ŋuan ɛlɔ̱ŋ te la ɣöö te den support cɛ kɛ riɔ̱r gɔɔlan kɛ ɣöö kua support ni nɛ kiɛɛr ɛ kɛn. Ka bikɛ diɛn mëë läni kiir. Kɛnɛ ciɛma ni kiir ni kɛnɛ gɔlɛ mi mɔ gɔlɛ. Ɛn ɣöö ni yɛ kua kiir kua support ɛ kɛn. Ci mi nöŋ yɛ go̱ny bä liɛw, go̱ny bä liɛw ka bikɛ dɛ kanɛ mi ken mi coth ni ɛn wi̱i̱ kiɛɛr kɛnɛ ciëndɛ. Kɛnɛ wur mi jal kɛ wee lo̱n nya kiɛɛr nan cäŋ yɛ li̱w nɛ walɛ ya bikɛ dɛ dee mi läni gɔl kiɛɛr. Magit. A jɛ la̱r yɛn ɛn gɔaa nɛ Riek Gai Kok nan. I never wish ɛn ca raan ca jɛ la wish, ca raan ca jɛ ku wish to dee raan li̱w. La guɛy ni jɛn ɣöö dee raan dɛŋ a peace kɛ the rest of his life. Dee rɛ ku la ŋa̱c yɛn ɣöö mi yɛ wec nuɔ̱ɔ̱rä mi yɛ lät te jiä. Tëë dee wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n la go̱o̱r jɛn ɣöö bi raan bɛ tin jiäär yɛ la̱r bɛ kɛ peace. That's a two way to be a peace. Either be a peace kä jiɛl, either be a peace ala ɣöö ba kɛ nyuɔ̱th ji̱ gaat nuɔ̱ɔ̱rä ɛn ɣöö mi lo̱kɛ ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ kɛn gua̱th ti kɔn bi peth thi̱n. Ɛn ɣöö mi ya lo̱k gaat nuɔ̱ɔ̱rä, ya lo̱k gɔl nuɔ̱ɔ̱rä. Ci gɔl nuɔ̱ɔ̱rä jɛ lo̱k, bikɛ ji̱ peth by any mean. Ɛn ɣöö bakɔ yi jiön ɛmɛ yakɔ ɛ lo̱k, ca bi kuɔ̱kɔ. Kä we will deal with it. Kä mi la̱rä kɛ yɛ news ti kɔn in ben raar dhɔran kä diɛr mi yɔl kɛ Akobo mi kuayɛ lɛ cuɔp, kuayɛ lɛ ti̱th ɛn gua̱th ri ti̱th ni kɛ yɛ. Kä news ti kɔn in ben raar dhɔran kä Akobo mi wi̱i̱ wä la thuɔ̱k. Wur mi yɔl ɛ Kueth Nyalɛw. Wurɛ ji̱n mä ŋuɔ̱t di la wu mä ti kɔn mä la wu mä yɛ gɔp. Wurɛ ji̱n ci wur ci rɔɔdu la ku ci mɔɔri bia na̱a̱. Ɛ wun wä ri yi nyɔ ca̱rä ni yɛn ɔ ji̱n cu jal a ku rɔɔdu cie muɔɔri bia na̱a̱ kɛ ciöör gɔal ma dɔ̱ŋ. Wuni gat nuɔ̱ɔ̱rä jɛ liŋɛ. Wun nuɔ̱ɔ̱rä yi rɔɔdu dee ja̱a̱ni ci rɔɔdu dee ja̱a̱ kä ɣöö ba yi wä näk kɛ ciöör wec ma dɔ̱ŋ. A jɛ la̱rä ɛn i̱ wun nuɔ̱ɔ̱rä. Wuni nuɔ̱ɔ̱rä wuni ŋa̱cä kɛn wun nuɔ̱ɔ̱rä mä tɛm mä cɛ wä nyɔɔc ca̱r ŋi̱thdɛ ŋa̱cä kɛn wuni mä yɔal ɛ Makal Kuɔl, Makal Kuɔl mëëdan yɛn a jiöp ɛ wä tëë dier mä yɔal kɛ 6 month ɛ rɛy a ko̱o̱m minan. Mëë yi kuothdɛ mi mɔ kuothdɛ mëë kucɛ ca yɛ jiök wurɛ nɛmɛ kuoth thi̱nɛ. Ji̱n cu jaak ku rɔɔdu cie muɔɔri. Makal yɛ tëë jueydɛ mä ala ɣöö ŋäcni jɛn kä kenɛ ni mëë lä nam ɛn ɛn walɛ. Ji̱n wec in ca i̱ dap thi̱n cu jaak ku rɔɔdu kɛ. Bi rɔɔdu kuɔ̱kɛ la ɣöö ji̱n bikɛ nä ku yɛ lɛ kui̱c ɛn ɣöö kɛn. Dee inä kɛn kä yac dee inä kɛn kɛ ɣöö question mi ci rɔɔdu thiec kɛ jɛ ɛn ɛ yɛn ɔ. Ɛ ji̱n deri kɛn nä but kɛn dee inä kɛn kä yac dee inä kɛn. Kä mä yac wä nä kɛn kɛ kaltanin. Kɛ ɣöö ku rɔɔdu kɛ ji̱n bäkɛ wä nä. La bi gatdiɛn la bi wutdiɛn ku rɔɔdu nä cie muɔɔri ji̱n yɛn bi ram in bi yɛ bä nä ɛ nään. Ciɛ ja̱ŋ inan in mɔ ja̱ŋ inan in la wä kulɛ wee dee nään in nuɔ̱ɔ̱ri including you bä. Cieŋ ci te kɛɛl kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä dee go̱rä ji̱ kɛn dee inä kɛn mɔ la ku rɔɔdu wec mɔ la wä mɔ wec mɔ la wä wec in yac kulɛ dap thi̱n. Wec in ruac kɛ thokdɛ. Bi ja̱ŋ jiɔ bäkɛ wä nä ɣän. Ji̱n mɔ wac wä nä gaat nuɔ̱ɔ̱rä la bi kaltan. Ɛn yɛn gaat nuɔ̱ɔ̱ri wuni lueer rɔ̱dun. Especial bɛ dhiat gaat nuɔ̱ɔ̱ri kɔn in la wu tin guɔ̱ɔ̱r kɛ wur jäŋä. Wuni lueer rɔ̱dun wuni. Ti kɔn palä kɛ. Ti kɔn lärɛ ram mi kui̱ ŋi̱dhɛ. Kuëth nyan lɛ̈ wɛn kööp nɔmɔ yɛ cɛ cuth cɛ cuth cɛ cuth cɛ cuth cɛ cuth kuö gaat ko̱r mä la ɣöö mä ca go̱o̱rä kɛn jiö jɛ wurɛ la bi nä gat wec. Ruac kɛ meni näri kɛ ba jiö wurɛ la bi nä gat nyimanda. Ala kɛ la dɛ kän yi liɛŋ. Nɛ näru mi mɔ näru mi yɛ ku yɔrä kɛ yɛ jiö gat nyini tɔtɔ läri tɔ wurɛ gat nyimar. Cikɛ bi gɔw kɛ ji̱. Dɛ känɛ la wä ci liɛŋ a puc la wä ci bi liɛŋ mi naŋ distur nuɔrä la distur gɔal nuɔrä. Mi ca i̱ yɔrä känɛ näru yɛ jiök gat nyimar wurɛ tɔ läri tɔ cikɛ gɔw. In guiy jɛ dɛ kän yi liɛŋ a puc. Dɛ kän yi liɛŋ a bi kän a la wä bi nyuur a la wur and then bi a car a nu. Thaban mar kɔn in la bum alɔŋ. Ɛ närɛ mɛ. La tɛnɛ kɛ yaŋ. Ɛ man lenɛ mɛ la tɛnɛ kɛ yaŋ. La tɛnɛ wayɛ ni ɣöö wayɛ mɛ min kulɛ nyiman guur. La tɛnɛ jɛ ni ɣöö la tɛ tamɛ dɔŋ. But mar ti la bum kɛ lɔŋ la very serious. Ca guä lenɛ mɔ ya ku lat ɛ very tough ɛn yɛn ɔ. Badɛ marɛ mɛ wäkä ma len kɛnɛ närɛ. Ɛ maar mɛ cɛ rɔɔdɛ la kuɛk kä nuɔri. La liŋ ni ɣöö gaat nyimaar, la liŋ ni ɣöö gaat naar. La liŋ ni ɣöö gaat ma len. Ti kɔn ya diɛn la̱a̱t yɛn nuɔri kɔn la bɛlɛ na. Yɛn nuɔri kɔn la bɛlɛ na. Wuni wun nuɔrä, wun nuɔrä. Wun nuɔrä ma ciɛ lar ɛn ɣöö bi gɔlan ɛ bɛ ŋa̱r ŋa̱r. Wuni kɔn cu ja la bɛl rɔ̱dan kɛ mä la ɣöö la̱r kɛ raan. A yɔm ma ya ku lärä jɛ. Näk kɔn nuɔrä rɔ̱dan bandan bɛ bɛl. Go̱o̱ri jɛ la ji̱n ɛ bi wec ma dɔ̱ŋ bi ɛ nööŋ ɛ bi dhɔrun ɛ bi ɛ kulɛ wä puɔ̱r kɛ jɛ. Gat thilɛ wun nuɔ̱ɔ̱rä. Mi bi wec nuɔ̱ɔ̱rä mi naan mi bɛ mëë puɔ̱r kɛ wec ɛ wä kä gɔl ma dɔ̱ŋ. Kuɛ jɛ ri mak kä la̱th yɛ kä maŋnikun wun nuɔ̱ɔ̱rä mi wɛ kä gɔl ma dɔ̱ŋ mi mɛ gɔl jäŋä kɛ wä bɛ wec nuɔ̱ɔ̱rä bɛ kulɛ puɔ̱r kɛɛl kɛ ja̱ŋ. Cɛ bi mëë tuɔɔk kuɛ jɛ ri mak kä maŋnikun. Ɛ raan gɔ̱r jɛ piny ɛn ɣöö ca lar ɛ wur mi yɔal ɛ kinyɛ jieny mi wi̱i̱ wä jiɛɛn ɛ la wä wi̱i̱ kä adu kɛ ɣöö bi nuɔ̱ɔ̱ri te ji̱ bikɛ bɛ puɔ̱r kɛɛl kɛ adu. Cɛ dee mɛ tuɔɔk. Läthni gɔ̱r yɛ kä warɛgakdu cɛ dee mɛ tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Thilɛ kɔa mɛ la ɣöö dee nɛy kɔn ka̱a̱cdiɛn kɔa dɛkɛ bɛ puɔ̱r. Ɛ kɛl mä kɛl bi kɔn ŋa̱cni yɛn ɔ. Thilɛ ram mi kɔɔr rɔɔdɛ kä dee nɛy ti kɔn ka̱a̱cdiɛn kulɛ kɔa ɛ bɛ kɛ bɛ puɔ̱r. Take it from me. Cɛ la̱r yɛ kä take it from me. Ji̱n ŋi̱i̱ni rɔɔdu la ram mi gɔaa. Ŋi̱i̱ni rɔɔdu la ram mi gɔaa gɔɔl ɛmɛ. Gɔɔl ɛmɛ ciɛ dee mëë no̱o̱ŋ naath ɛ ba bɛ puɔ̱r ɛ kɛn. Kɛ ɣöö ci rɔɔdu ma̱r kɛ. Cɛ bi tuɔɔk. Remark it kä yɛ bi tuɔɔk. Guɛcɛ kɛn nɛy rɛy kɔn ɛ ya wä no̱o̱ŋ kɔn ɛn tämɛ, everything is slow down. Ci wut duɔth ni kɔn, ci wut duɔth ni kɔn bä kɔn kä rɔ̱dan. Ɛ a du puɔ̱nydɛ mëë kulɛ ja̱ŋ ɛ ku kɔn wä no̱o̱ŋ anybody. Ɛ tämɛ yɛ rɔɔd withdraw. Kua mi nani ni la wä min ja ku päl. Thaban ɛ wä ba iku jiö ji̱n ya iku ba̱ny ciɛ muɔɔr ikuɛ ta̱a̱dɛ kuɛ lat. Ɛ wä ya ipäl ni ji̱n ya ipuɔ̱nydu ya ipäl. Ca ji̱ thil a ɣɔt already, ya iku kɔak already. Ŋäcni jɛn ɣöö ya iku kɔak already. Mi ya iku jiök ŋuɔ̱c ciɛ muɔɔri ya kɛ bi luäŋ. Ca ko̱r yɛn ya jɛ bi luäŋ. Kuɛ wä nyieny yɛn kɛ ca iku thil, ca iku kɔak kɛ thil ri ki̱th. Mi wi̱cɛ kuɔth thi̱n ŋi̱thdu, ŋi̱thdu. Thilɛ ŋi̱th mi te ni ɛn thi̱n yɛ kööt, ŋi̱thdu yɛ kööt. Kömi wa iku jiök ŋuɔ̱c ciɛ muɔɔri ŋuɔ̱c ca wee ɣɔn. Cɛ nyan kuɛ dundun wä lar, ɛ ɣöö kuɛ jɛ lar. Ka̱n ni, ka̱n lat ni ji̱ thuɔɔk kɛn. Kä mi ya ila thuɔ̱k kɛn biey ɣöö rial la gat kɛn i̱ ti ma yal jiɔnä ni duɔr ɣɔr ni kɛ ma yal jiɔnä kuɛt wunu la rɛ. Jɛn tharɛ kɛn wi̱cdɛ tɛ wi̱ni kel ma kɛl mɔ biey ɣöö liŋ. Ca i̱ thop already. Kä wec nuɔ̱ɔ̱rä mi wee raan mi wee jɛ mi wee gat nuɔ̱ɔ̱rä mi wee kɔn canɛ bi ruac kɛ ruac in ti kɔn la guɛl kɔn. Ti la guɛl kɔn gat nuɔ̱ɔ̱rä mi kuur rɔɔdɛ kɔn nɛy ti kɔn la ɣöö lar ni jɛ nuɔ̱ɔ̱r kɔn ya kɔn lar jiäk. Kɔn yoc a ta̱nɛ bɛl bɛl irun. Raandan wuni la kuur ni rɔɔdɛ kɔn gaan maar. Wur gɔalan imɔ wur gɔalan ɛ ŋa̱th ni jɛ nuɔ̱ɔ̱r ni wur gɔalan kuur rɔɔdɛ kɔn. Ɛ jɛn i̱ dee kɔn puɔ̱r kɛ ciö ram ɛ dɔ̱ŋ. Cɛ la̱r yɛ kä bɛ nyɔn ɛ la̱r yɛ no̱o̱ ci wec nuɔ̱ɔ̱ri yiëë bi kɔa kä bi wec bi nuɔ̱ɔ̱ri puɔ̱r ɛ bi kɛ puɔ̱r. No, never, it will never even happen. Ɛ kɛn gua̱th ti kɔn in ben raar ti kɔn in ta̱n in li̱ŋdiɛn in tämɛ. Jɛn ta̱a̱diɛn nan ya liŋ ca la̱r ɛ wur mi yɔl ɛ Marial Gatluak banɛ ta̱a̱rɛ banɛ wä pa̱a̱rɛ kɔn. Kä mi liɛpä mi lapi wut nuɔ̱ɔ̱rä mi keni rɔɔdu ni kuɔ̱r nuɔ̱ɔ̱ri cu ja nyɔk rɔɔdu kuɔ̱r nuɔ̱ɔ̱ri. Kuɔ̱r nuɔ̱ɔ̱ri mi luɔtdä cu ja bi wä kä wur mi dɔ̱ŋ. Ɛ ba i̱ kulɛ ba̱ny piny kä rɔadu ba i̱ yo̱o̱ ba̱ny wi̱i̱ kuëër kä rɔadu ba i̱ jiök kuɛ lat yɛn i̱ ci muɔ̱ɔ̱ri. Cɛ bi tiap ɛ kɔn. Gat guiy gua̱a̱ri wala na minute cikɛ dee mëë tim. Gɔl mi ci rɔɔdu ma̱r gɔl mi dɔ̱ŋ kɛrɛ yɛ luäŋ ɛ juɔ̱c. Kä ba yi wä ba̱ny gɔl inani ni la ɣöö ci rɔɔdu ma̱r nɛy rɛ kɔŋ kɛrɛ yɛ luäŋ ɛ juɔ̱c ba ya wä ba̱ny ji̱ kä rɔadu. Gat gua̱a̱r li na minute cikɛ dee mëë tim. Bɛ wä na jiäk kɛ ji̱. Nyin ku diaal bi jiee jɛn cäŋ yi nyin ku yi jiee thi̱n. Otherwise go̱o̱r in ɣöö bi rɔɔdu declare. Gat kä mi yaŋ la ba̱ny wi̱i̱ kuëër rɔadɛ mɛ bä luɔ̱c cie ma̱ri. Nɛ mɔ naŋɛ cɛ la̱r ji̱n ɛn gɔaa mi la bi wur mi ku ja̱ŋ kuëë support. Naŋɛ ni gɔaa yɛ la̱r ji̱n ɛn gɔaa. Mi wa ji̱ ba̱ny piny ɛ ja̱a̱ŋ ɛ ba ji̱ jiö ji̱n wee ɛn ciɛ muɔɔri ya ko̱r yɛn cɛ, I guess cɛ nyan kɔ. Yɛn lɛ adun lɛ wä näk kärɔ̱dun. Ji̱n ja ji̱ thɛl kɛ thir mi mɔɔri ki̱th ca ji̱ kɔaar raar already. Nyɔ wi̱cdu ca̱r. Ca ji̱ ku kɔaar raar already. Ɛn ɛ gat nuɔ̱ɔ̱rä jɛ carɛ ni yɛn ɔ. Mi wi̱i̱ wä kuɔnä mɛ baŋ thi̱n. Gɔl ɛ yiëë tuɔɔk bi kɔn nä. Wuni gaan maar mä jiö yɛn ɣöö bakɔ yɛ joc mä, bakɔ yɛ joc. Any minute, any dhaman. Ba la̱th tërɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛn. Mä di̱i̱ wuni jɛ, mä di̱i̱ wuni jɛ la, mä la bi gat nuɔ̱ɔ̱ri mä la di̱i̱ wuni ŋɔaani. Nyin nuɔ̱ɔ̱ri yarɛ diɛn di̱i̱w. Wun nuɔ̱ɔ̱ri mi yɛ lar cɛ rɔɔdɛ di̱i̱w. Ɛn nɛ mi yi jiɛn mi nani täŋ täŋ nani la wä bi ruac ɛn walɛ la wur run bi la wä ruac bi te ta̱a̱ yɛ dan ɛ mɛ yiath kɛ ley yɛ dan ɛ ya yieth. Ley yɛ dan thaban kɔn gaat nuɔ̱ɔ̱ri kɔn in we know gua̱a̱th mɔ la wä dee ran cuɔ̱ŋ la gua̱a̱dɛ. La wakä wä kɔn pɛɛr mi ti kɔn ya diɛn la̱t gɔlan. Ley mëë ya yieth ca yieth ɛ cieŋni kɛ lɔcdɛ ɣɛn liw. Mëë yi ciek yɛ muac cɛ muac yɛ la muac in la muac kɛ cië puc kɛ ɣöö muac ciek la ŋäc kɔnɛ. Mä cɔtdɛ bɛ wee cɔtdɛ, cɔtdɛ nya wurä. Mä tɛkɛ wecdɛ mä bɛ lanɛ, bɛ lanɛ. Ci lec ɛ kulɛ wee gaari in duɔɔr ciɛ ŋäc yieth. Ni mɛ wurɛ bat cɛ mua̱c ni mɛ cik. Mi wi̱i̱ rɔɔdu, mi wi̱i̱ rɔɔdu wä ga̱a̱c ɛ ba ji̱ wä no̱o̱ŋ kɔn nɛy rɛ kɔŋ. Wurɛ ni nya nuɔ̱ɔ̱ri nɛ nyi nuɔ̱ɔ̱ri kɔn nɛy ni kɛ ka̱p kɛ mäc ɛ kɛn in tämɛ. Ba i̱ bärɛ nyal bi wee yɛ kɛ dɔ̱ŋ ya i̱ bärɛ wun nuɔ̱ɔ̱ri bi yɛ wä kuɔ̱k wuni nuɔ̱ɔ̱ri. Liŋ nä gɔaa jɛ cuth ni wi̱i̱dun ni yɛn ɔ. Wun nuɔ̱ɔ̱rä ni ley tin ley ŋa̱c kɛ guethdɛ. Wun nuɔ̱ɔ̱rä mi yieen nɛn ɛ tɛk ɛ ley mi bɛ wee ɛ gat ɛ yɛn ɛ yieen ni mɛ wurä. Ɛ kä yɛ mua̱c ni mɛ ciek. Biɛ ŋa̱c ɛn ɣöö män nuɔ̱ɔ̱rä cikɛ te power ɛn täämɛ wa yɛ wä yieth bi ŋa̱c ni jɛn ɣöö kɛ dɔ̱ŋ yieth ji̱ wurä kɛ dɔ̱ŋ yieth ji̱ cieŋ mä la ɣöö ci nyin ku yɛ kɛ lo̱. A jɛn gua̱a̱th nan dee ba̱ny ɛ kä table. Ti kɔn la̱t kɔ rɔ̱diɛn dhɔran tämɛ ɛn la bä wur mä la go̱o̱r ni approval. Ba dee media nan in ci rɔal kɛ kui̱ gɛr nyan lɛw. Wuni raan ca nyɔk kuc cie mani ɛ wur jäŋ ɛ wä kuc gɔlun kuɛ wä destroy. Liŋɛ nɔmɔ kɛ bɛ repeat ni kä ji̱. Ji̱n cu ja ba ji̱ kuɔ̱k ko̱r. Ɛ wur jäŋ ɛ ji̱n wä nyieny ni kɛ cie mɔɔri. Kɛl ɛmɔ wä cɛ ŋi̱thdu, cuthɛ ŋi̱thdu. Palä mi nan yɔal ɛ puɔc in wee yɛ kɔn ɛmɛ takɔ thok ɛ dee nuɔɔri gɔ̱a̱r. Wurɛ nɛn thok jalap ni ya dee nhɔɔ nuɔɔri mɛ ya wee cɛ, thaban ca dee nhɔɔ nuɔɔri mɛ ya wee lar kɛ ni kɛ dhɔr yɔal kɛ Junub ɛn jɛ nan ba gɔ̱r bia look kɛ Junub. Nuɔɔri yiëë qualify kɛ bɔɔni kiɛn ɛ kɔn ɛ ya gɔ̱r ɛ kɛn. Anything ba lath kä table of principle. Anything kä table of principle in an in ɛ la ɣöö principle in min ca ŋa̱c ɛn ɛ diaal ci na buɔth thi̱n ɛn ɣöö this is what we can do and this is what we cannot do. Nuɔ̱ɔ̱ri min go̱o̱rkɛ kɛ na this time kä ɣöö Junub bɛ gɔaa go̱o̱rkɛ nä principle. Mä biɛ lar ɛn ɣöö okay nɛmɛ ɛ mä ca buɔth out ci nɛ diaal yikɛ mathin. But näkdan ka̱n ɛ buɔth out dhɔr in cɔal kɛ Junub mëëdan. Kö denɛ nɛy dee kɔn ɛ yi buɔt kɛ kɛ denɛ kɛ kulɛ bi jiɔ yɛn mëëdan ya buɔt kɛ ɣöö ba nuɔ̱ɔ̱ri ba kɛ nä. Ɛ jɛn kuanɛ dee deal kɛ ja̱ŋ kä ruaadɛ mɔ. Ɛn ni thuk duëël yɛ kɔn nä mëëdan kɛ jɛn December 15. Ba denɛ kuanɛ dee deal kɛ wur jäŋ mɛ jara mɛ ciɛ decide ɛn ɣöö bɛ nuɔ̱ɔ̱ri bɛ kɛ nä. That's the reason why mɛ deal kɛ wur jäŋ mɛ. Mëëdan mɛ ya buɔt a ɔ dhɔr yual kɛ Junub ɛ nuɔ̱ɔ̱ri banɛ kɛ nä. Kä tɛkɛ nɛy ri buɔt ɛn tämɛ. Thilɛ thuk duëël mɛ denɛ päl. Thuk duëël kɛɛl in tɛɛrɛ kɔn tämɛ thuk duëël ja̱a̱ni mëë ja decide kɛn ɛ ba kɔn nä. Dhɔr yual kɛ Junub mɛ ya buɔt a ɔt ɛ ni. Cɛ nɛy ri kɔn in la ɣöö ci bi wä kä buɔt tiŋ ya̱ridiɛn including in. Cɛ mi nani cɔal kɛ Elijah Lomoro. Mëë kuɛn kɛ mëni thuk duëël li kɔn. Kɔn gaat nuɔ̱ɔ̱ri kɔn in takɔ ɛ remark. Ti takɔ kɛ remark kɛ peaceful regulation of law. Ɛn ɣöö ba tɛmɛ ba käm ni ji̱ run. Cakɔ ji̱ päl wä. Ram ëë cɔl kɛ mini thuk duël i̱ kɔn kɛn ɛ diɛr mi yual ɛ kɔn ti ni kɔn ɛ kɛn ɛ kɛ hostile. Cu ja yɛn ɛ gädɛmda a kɛɛl kɛ Kiir. Gädɛmda ɛ ɛn ram mä la ɣöö thuk duël an cɔl jɛ ɛ hostile. Kä kɔn gaan wäri kɔn in la ɣöö kä kɔn in ni kɔn da̱ŋ wäl bäkɛl. Ɛn ram mä la ɣöö mä lä nä damage kɛ jɛn community dan. Cakɔ yɛ la̱th kä diɛɛr mi yual kɛ pal in nhiam. Kä däptɛr in nhiamdiɛn. Kuɛɛri mak. Thuk duëël in mɔ thuk duëël an ya kɔn da̱a̱p thi̱n. Kuɛɛri mak ɛn ɣöö mi tɛɛr yɛ kɔ. Kä la bi gat nuɔ̱ɔ̱rä la kɔn la gua̱l kɔ ji̱n ɛ piny la kɔn ɛ bi wi̱cdu biɛ car. La kɔn ni ji̱n bi ca̱r kɛ bi la human being bi la ca̱r kɛ bi ba apologize. But anything ma la wä mi yi päl mi thilɛ apology. Anything mi yi päl. Kä yi nuɔ̱ɔ̱ri yi kä la̱r jiäk thi̱n mi thilɛ apology. Ti kä däptɛr. Cäŋ ba la̱th ni ji̱ kä the last note bä. Ti kä däptɛr. Lat di. Riek Machar nɛ yɛ wur mi yɔal ɛ Gäräŋ mëë yɛ ŋuɔ̱k ko̱r. Ɛn ja̱a̱ŋ mëë yikɛ rual ɛ la ɣöö yakɛ tiam. Yɛ kɛ jiɔk kɛ kä nɛ ma kuɔ̱k ni kɛ ko̱r tet. Yɛ kɛ jiɔk ma lec ɛ Riek Machar cɛ lar. Yɛ kɛ jiɔk kɛ ɛ nɛ ma yiaɛ ŋa̱c ɛ nɛ yiaɛ mal mi̱eer. Thilɛ ma dee kɔn jakä ɣöö bandan nä. Ban mi yia wee biaŋ ɛ bɛ nääk kɔn ɛ nɛɛkä. Mana mini kɔn bi ta̱kɔ plan ni ɣöö kɛ bandan nä. Riek Machar yɛ lar kɛ lɛpdɛ yɛ jiö nɛmɛ rual yɛmɛ wuni ɛ. Okay, kuanɛ jakä lɛt gädu kɛ way ɔ bi la ram mä la wä bi ca̱r wä bi la ca̱r mä gɔaa. Ca̱ru, ca̱r nan ya dam ni kɔn ɛmɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Na ciɛ wa̱a̱dɛ gatdɛ mi yɛ duec, mi yɛ täny, mi yɛ täny. Mi yɛ lɛ guic yɛ ŋeek ɛlɔ̱ŋ ala ɣöö derɛ muɔ̱n tëë bɛ duun ɛ nyɔɔn ɛ go̱o̱n bɛ naŋ, bɛ naŋ, bɛ naŋ, bɛ jiök gatdɛ. Ɛn dua̱a̱c ji̱ mi nan kɛ ɣöö ci mɛnɛ ciɛ lɛl, ciɛ lɛl, ciɛ lɛl. Ɛ jɛn ca̱r in gɔaa ni jɛn ɛnɔ. Ca̱r mi na̱k kɔn ɛ ja̱ŋ kɛ December 15. Kä cu Kiir yɛ bä bä raar kɛ lɛpdɛ bɛ na bi jiö ci jiɛn na rɔ̱dun kä rɔ̱dun. Nuɔ̱ɔ̱ri joc kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ciëënikiɛn. Wurɛ ca̱ru jɛ la jɛ jaak ni rɔɔdu bi la many pul. Kä nuɔ̱ɔ̱ri mi na kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ. Taban nuɔ̱ɔ̱ri na kɛ na kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kua Kiir kuɔrä kɛn, right? Kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kua Kiir kua support kɛn. Wa yɛ ŋun ɛn puɔ̱nydɛ Kiir yɛ bäk raar bɛ kɛ jiö yɛn ɛ ŋun na na dhɔ. Mä duŋ thil ɣöö jɛn tɛkɛ benefit rɛydɛ. Kɛ ɣöö Kiir la bɛ bä ruac ɛn ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri juc kɛ nuɔ̱ɔ̱ri yɛ kɛ. Nuɔ̱ɔ̱ri yɛ kɛ kualɛ support ni ŋakɛn. Mi yi rɔɔd ku thiec kɛ ruac kua support ni Kiir kɛ ruac. Kä Kiir ma jɛn kuɔɔr kä Junub ɛŋu yɛ kɛ jiö ɛ ci yɛn ɛŋu na na dhɔ. Mi yi ku wä jɛ mini kɔaŋ col mi lat jɛ mëëdan ɛn ɣöö ɛnɛ a yi ɣöö mi yɛŋ ɛ order ɛn ɣöö ji̱n ɛ wä nä ja̱a̱ŋ ɛ ya ja̱a̱ŋ ɛ yakɛ dee nä kä Kiir puɔ̱nynɛ mëë yɛ kɔaŋ col mëë yɛ order yɛ nuɔ̱ɔ̱ri yɛ kɛ wä nä ɛn kɔaŋ. Kuɛl ɛ wee gua̱a̱ndiɛn ni bakɔ te thi̱n ɣän gaat nuɔ̱ɔ̱ri kɔn in la ɣöö ca̱r a ca̱r mi gɔaa mi la ɣöö la ta̱kɔ yɛ i̱ bɛ deni. Kɔaŋ col mëëdan yɛ lat kä a yi ɣöö ni ɣän nɛ a yi ɣöö cieŋ yɛŋ ɛ order yɛŋ ɛ jiö ji̱n wä nä ja̱a̱ŋ. Ca jɛ dee a la̱a̱ wä ni ɣöö bä ja̱a̱ŋ ɛ bä wä nä kä kɔaŋ mëë yɛ wä kä wur jäŋ mi yual ɛ Kiir wä order ɛ Kiir ɛ jɛn ram kɛl mɔ mɔ governor ɛ to̱o̱c jɛn ɣöö ba na bok kɛ chemical. Biɛ kulɛ ŋäc yɔn tɔ tekɛ kä dɔŋ mɛ ni ɣä kɔ kɔn gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Thaban duɔ̱ɔ̱r mɛ yakɛ dɔŋ mɛn tit. Thilɛ gua̱a̱m bi wi̱i̱ thi̱n kɛ jɛ. Ci thil walay ni ciöwdu ciɛ bi wany gat wec gua̱a̱r a lar ji̱n ɛn gɔaa. La̱a̱t kɔ kɛ dɔk ɛmɛ ni. Cakɔ lät kɛ rual ɛmɛ ɛmɛ ruac ni na car ɛ kueth ni na lɛl ɛ ni ŋuö. Ram mi thiëë bɛ dɛn bä pär rɔɔdɛ kueth. Kɔn special bɛ dhiat kɔn ni kɔn takɔ kä IO. Jal kɔ kɛ i̱ bɛ dɛn ni. I̱ bɛ dɛn ni te they are approvable. Ŋku i̱ go̱rä ba play kɛ video, ba play kɛ video. Nɛ video kɔaŋ col. Ɛn i̱ gat jɛn a jɛ. Mëë lar jɛn ɣöö nɛ a i̱ ɣöö jɛn yäŋ yäŋ jiök wä nä ja̱a̱ŋ, ɣän ja̱a̱ŋ yakɛ dee nä kɛ cap Junub. Kä kɔaŋ mëë a ɣöö derɛ wur mi yɔl ɛ Kiir. Ti yɛ ŋu lɛl. Yani nuɔ̱ɔ̱ri yikɛ Junubin. Ɛn ɛ yɛn ɔ bi rɔɔdu question ni kä rɔɔdu ŋi̱thdu. Cä thuɔ̱ɔ̱ŋ wanɔ, bi Kuoth wec bɛ te kɛɛl ɛ yɛ. Duundɛ ɣöö nyin kɔn canɛ duth thi̱n kä day one. Mi la bi wun nuɔ̱ɔ̱rä, kä la bi nyɛ nuɔ̱ɔ̱rä, kä la bi cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Nyin kɔn kɛ ja̱ŋ mä la ɣöö ja̱ŋ nuɔ̱ɔ̱rä mi nan ku Kiir kuɛ support. Nɛ lo̱l gat Kuɔth inan ɛ yiet yiet inan ɛ la wɛ wä yiet rɛy diɛr mi yɔal kɛ rɛy gɔlan kä ji̱ käny jɛ pälɛ. Mä wee duth thi̱n in inan. Ɛn thiaŋ Kiir inan cɛ lo̱n duŋ jäŋä näk ɛ lɔcdɛ ɛn liw. Ti kɔn te thi̱n kɛ wuni. Mä yiet yiet dämi nan mä yɛ bi päl. Mä yar bi ni kɛɛl kɛ ja̱ŋ bi jiɔm bi ɛ yup. Kä ɣöö yup jiɔm jiök kɔ ɛ ji̱n ɛ tëër ɛn ɣöö gaari jiɔm ɛ jɛ lɛl ɛ yup. Jiɔm dumä ka ja̱ ca ji̱ Kuoth ɛ ca ji̱ wi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱rä. Ci ja̱ŋ yiëë wä no̱o̱ŋ kɛ dirɛ mi yɔal kɛ ɛ räp räpdu kɛ täŋ täŋdu. Kä bi na wä bɛl ɛ run ɛn ɣöö ji̱n ciɛ lar ɛ ji̱n ni kɛ lɛpdu mä yɛ bä raar lɛpdu. Cu ja̱ diw ni jɛ ɛn ɣöö ɛ ken yɛ lär kärɔɔdu. Mä yiëë lär kärɔɔdu, yiëë lär kärɔɔdu. Ɛmɛ ɛn bia te mal, bä lɛ wä li̱p na John Kɔŋ, and then bä lɛ wä join. Mä wɛɛlɛ wä bɛ raar. Bi Kuoth wec bɛ te kɛɛl ɛ yɛ, gaat wec Nua̱r, kä nyɛ wec Nua̱r, kä dɔŋ wec Nua̱r. Kä ɛn i̱ gat. Wurɛ wecdan ɛ wec. Ɛ gɔl, mä ya ka̱m kɔn ɛ Kuoth cɛ kɔn ca thi̱n. Ta̱nɛ ni kɛ lok ɛ dan. Kuoth ken thilɛ mä yɛ dueer kɔn. Kä Kuoth thilɛ mä yɛ woc kä kɔn. Min yɛ woc yɛ min nani ram mi kui̱ ŋi̱thdɛ. Mɛ ya woc yɛ Kuoth bä nɛ ram min nani kui̱ ŋi̱thdɛ bä la ŋäc yɛ rɔɔdɛ nu jɛn kui̱ ŋi̱thdɛ tɛkɛ te yɛ la cup thi̱n. Ɛnɔ. Kä mi la nɛni human being bɛ jiö yɛ nɔmɔ yɛ bi cop thi̱n nɛ human being nani yi thiec kɛ duɔ̱ɔ̱r mi yɛ jiö yɛn ya luɔcdɛ yɛ bi luäŋ. Biɛ ŋa̱c yɛ human being mi yɛ nɔ. Tëk ŋi̱thdɛ lɔ̱ŋ. Rɛth dhi̱n kä mi yɛ jiö yɛn nɔmɔ ca luɔcdɛ yɛ luäŋ. Biɛ ŋa̱c yɛn ɔ human being mi yɛn ɔ tëk ŋi̱thdɛ. But human being inan lar jɛ ni ɣöö ɣä kɔn ɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ kɔn ɛ dir mi yɔal ɛ county, thaban ɛn county mi nan ca yɛ la go̱o̱r ni dee ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Ci ji̱n gat in yɔal kɛ Puɔ̱ny Nyuɔ̱ɔ̱n. Ma ti kɔn in la di gat wec gua̱a̱r. Ji̱n ci cup kä Maralɛ mi muɔc jɛn ɛ puc. Maralɛ mä ni ruac thi̱n ciɛ ŋi̱th, ciɛ lo̱k kɛ buli diaal ni ruac kɛ ji̱. Ɛ lo̱k ɛ dumä gua̱a̱th ɛ wi̱i̱ wä ji̱ thi̱n ɛn dee kuti kɔn ɛ com kɛ ji̱ kɛn. Ca ji̱ ɣɔam ɛ kɛn kɛ kɛl ma tɛl a ɣöö. Te nɛ bulɛ kɔn ëë luɔckɛ duŋ nɛn tëë kɔn ëë da̱a̱k rɛw tëë a näk kɛn ca dee lat ɛn lo̱k mi nanɛ kɛn. Kɛnɛ wä nyieenyɛ kɛ kɛ na kä Abiɛmnum kɛ ɣöö kɛ nuɔ̱ɔ̱ri te yɛ kɛn tëë kɔn ëë a näk. Ŋi̱th dhumɛ la kɔl yɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri mɔ. Ɛ bi ŋi̱th dhumɛ wä ben la ɣöö bɛ wä tään la ɣöö cɛ ciɛ bi ŋäcnɛ ruɛt, ciɛ bi ŋäcnɛ bulɛk, ciɛ bi ŋäcnɛ bulu. Kä lar ɛ yiëë dee mɛ ŋäc. Wen ɛ bɛr mä tɛkɛ hadäp mä ya la̱t ɛ gaat ti kɔn in ca dap kä Mayɔm tin ŋa̱c rɔ̱diɛn in wä kɛ wuni nuɔ̱ɔ̱rä. Mä ya kɛ support. Tɛ mä bi bɛ raar bi wee kɔn ya kɔ support ca kɔ lɛt nɛ ya kɔ lɛt nɛ kɛ te bɛ raar te wee ya kɔ kueth kä tɛkɛ ni te kueth ɛ tay tay nɛnɛ. Ɛn ca yɛ la liɛŋ ɛn yɛn inan kuec jɛ nin ku depend tɛkɛ ni kɔŋ ni ji̱ liŋ. Kueth na tɛ mä wee ya kueth. Te ŋu di tɛ mä wee ɛn kinyɛ jeny la jiɔ ji̱ dee ji̱ loc kärɛw. Mä cɛ lɔcdä mä yɛ lo̱k ɛn kärɛw. Ca jɛ mät diɔ̱kdiɛn. Bä ɛn kac inan in la ɣöö lat in jɛ bä loc ni jɛ ɛn bä loc na kac. Kac dɛ kac in lat i̱ bɛ pul piël bä kɛ lat kɛn diaal meni i̱ bɛ dɛ nikɛ. Ɛn dhɛ rɛwdɛ mä tɛkɛ mä yi lat kɛ ciötdä as a personal. Ɛ jɛn kɛl nan bä bɛ ko̱rɛ kä ji̱ diël dan. Duɔth ɛ dɔŋɔ. Ɛ jɛn ɣöö ban ku gui̱c ni rɔ̱dan. A jɛn in la la̱t kɛ wur mä la ɣöö mä ŋäc mi lärɛ. A la ɣöö bi wur bɛ bä ruac ɛn walɛ bɛ ruac ɛn mɔɔlä bɛ the same repeating. Ɛ run bɛ la ɣöö ben dɛn wi̱c jiath inan in tɛ thi̱n. Kɛ ɣöö yɛ rɔɔdɛ jiɛn ɣöö yɛ pɛn. Bi kulɛ naŋ ni in te yien tɔ̱ ti kɔn in päri la̱t ca̱t. Bikɛ naŋ wi̱ni ɛ gua̱ndiɛn kä thaban yiëë wä, yiëë wä kä background du. Background always nɛn la nɛn yɛ wä na kä debate. Ba yɛ wä challenge raan kɛ your poll kɛ ti kɔn in guiyɛ la ɣöö kɛ dɔŋ dee yɛ wä knock down kɛ. Nɛn debate ɛ wa̱a̱dɛ. Ca organize kɛ ɣöö bi raan bɛ ti kɔn bɛ yɛ wä challenge kɛ kɛ. Ni debate ɛ wa̱a̱dɛ mi tɛ kɔm mi go̱o̱ri whether kuɛ la kɔm community kä kɛ ŋu. Ca kɛ organize kɛ ɣöö ji̱n mi tɛkɛ mä la ɣöö mi guɛckɛ la ɣöö ci wec cɛ la ɣöö cɛ te ta̱a̱ mi yi wec cɛ bi naŋ nhiam kɛ jɛ. Kɛn diaal ɛn tɔ̱tɔ̱ wa kɛ wä conclude debate. Ɛn ji̱n ni kä ruaadu bä ken rɔɔdu ŋa̱c ɛn ɣöö tɛk mi dee go̱o̱r kä community nuɔ̱ɔ̱rä dee ri wä kä debate kɛ naath thi̱n. Lat ikɛn ti kɔn kä nɛn community nuɔ̱ɔ̱rä ciɛ ba li̱ö. Ɛn ɣöö kɛ dɔ̱ŋ tɛk mi dee go̱o̱r thi̱n run. Mi wa kulɛ wä no̱o̱ŋ ɛ nyinku. Wur in kuɛl ɛ bä debate, mi wɛɛ kulɛ wä thɛr diɛɛr mi yɔal kɛ wi̱i̱ kueer ɛ nyinku. Where will you go? Bi bä jiööni naath bä yaŋ a humiliate. Ku rɔɔdu humiliate kä ruaadu bi naath bi jiöö yaŋ a humiliate. Biɛ wä manä community ɛ wä look ɛ community da. Thaban ci rɔɔdu rial kä nä kä ruaadu la wä ci rɔɔdu destroy nä kä ruaadu bi community mi duŋ di̱i̱t biɛ wä drag in kɛ wä bi na bikɛ nöö mashakil. Ɛŋu ŋi̱th du ŋu thilɛ mashar mɔ. Kɛ wä community nä kä ruaadu biɛ protect. Community nä kä ruaadɛ biɛ protect. Mi ka̱ri jiök kuäärɛ wala nɛmɛ nɛbɛ yi ben a täm. Ɛn ɣöö biɛ wä lat ma mi nani lo̱kni yɛ kä wur mi yɛ ji̱ biɛ lo̱c yɛ la wuni da̱a̱rɛ wä kam wuni da̱a̱rɛ wä. Mi lo̱kni jɛ la nyal mi mɔ nyan nuɔ̱ɔ̱rɛ biɛ lo̱c yɛ la kam ran kɛnɛ raan la personal case. Duŋ community kä la go̱o̱rɛ leader ɛ kɛ nhiam. Palä ruac ɛn a la bäk raar raar ɛ yɛn ŋa̱a̱ni yɛ adun luek ɛn inan ɛn na lat ram mi bilit. Lat ram mi min te ŋi̱thdɛ kui̱ yɛn inan ci dee bɛ raar ci lɔw dee bi jiö yɛ mi kueth kɛ na ŋak yɛ lɔw yɛ plan yɛ luek plan bɛ raar la plan. Ci dhɔr mi yɔal kɛ lɛr yin a dee bi jiö yɛn ji̱ lɛr a yɛ run luek plan bɛ raar la plan. Ɛŋu ci kuäär community kä yɛ contact ɔ. Biɛ jiö wurɛ plan lueec a gari nɛmɛ cɛ gɔaa gɔlan. Thaban bi wä ruac kɛ gɔlan yi bi ruac ɣöö kɔn mi wi̱i̱ ruac ɣöö kɔn. Ɛn wurɛ mɛ ruac yɛ nuɔ̱ɔ̱r kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ruac yɛ kɛ gɔl nuɔ̱ɔ̱ri a cɛk. Ko̱ ti kɔn in dee kɔ handle la kɔn gɔl la go̱o̱r kɔ weny ba handle kɛ jɛ. Ɛn ŋi̱i̱n rɔ̱dan kɛ wɛy mi gɔaa forward kä ɣöö kɔn gaa nuɔ̱ɔ̱rä. Cu ja banɛ ŋi̱i̱n rɔ̱dan ni yɛn ni yɛn ni yɛn ni yɛn. Kuec la ŋa̱c i̱ di̱n ɣöö plan la lueek kɛ jɛ. Kɛ ɣöö te nɛy ti ŋuan la bek ran ŋäc yɛn ɣöö te ŋa mi. Ɛn raan lueek raan ni friend ni kä your own friend la lueek ji̱ muc ba ilɛ wä lueek ni ji̱ ram inan tiakä kɔn ti kɛɛl. Your best friend. Ni kä ruaadɛ kɛnɛ your best friend bä la kui̱ respect. Ci community yiëë bi wa tɛk kä ti kɛ best friend thin. Nä ram kɛl mi mɔ best friend dunɛ kä jɛn kɔn ti nɛ mɔ that to be a respect. Palä jɛn wä bi wä thi̱n ɛn wul diɛt mi yɔal kɛ wul kɔn ti. Ŋi̱th inan in yi kuɛ̈ɛ̈n ɛ jɛn. Kɛnɛ ŋi̱th inan in la wä ci te jiääc yɛ kä la̱r. Ɛ jɛn ɛ bɛ kä kut ɛ protect. Kɛ illegal way. Not even legal, illegal way. Ŋi̱th in lät ti jiä, ɛ jɛn bɛ kɛ kulɛ protect kɛ illegal way. Mi naan cɛ bi kɔt. Mi naan kuanɛ da respect gɔlan. Kä ŋa̱cnɛ jɛ nu kuanɛ drive nä gɔl mɔmɔ gɔl mɛ ya kɔn dap thi̱n kɔn diaal. Ɛ jɛn guam bi pek thi̱n nɔ, bi Kuoth wec bɛ te kɛɛl ɛ yɛ, gua̱thni kun diaal. Ɛ jɛn ɛn Keny Jany.